Diyos maray na aga mga tugang maluhod po para sa Novena to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Silently mention your petitions. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us, and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore. Even though it should require a miracle, you have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours, and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, we trust, trust in in you. Most Sacred Heart of Jesus, Make our hearts like unto yours. prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect me, O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that, because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death,
Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness. Grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Novena. Novena to Saint Anthony of Padua. O Almighty and merciful God, thou hast granted to thy beloved servant Saint Anthony the privilege that his devotees may find their lost things. I thank thee for these many favors thou hast conceded to this glorious saint, and I supplicate thee through his intercession to grant to my soul an efficacious and heavenly light, so as to refrain from inordinary appetites, that I may not lose the valuable gift of thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find it again. Amen. Fourth day prayer, good and Lord of the powers, thou who hast so lavishly imparted to glorious Saint Anthony such great dominion and an unction over the hearts of men, in order to draw them and to sway them to obedience and to his will, which are also thine, thou who hast given him the power and the all-embracing grace to heal countless infirmities of those devoted to him, and to curb the power of hell, which reluctantly do his bidding. I give thee thanks for these signal favors thou hast wrought in him, and I beg of thee through his merits, deign to grant me perfect health of mind and body, that I may be enabled to resist with fortitude the attacks of the devil, that he may not subjugate me under his command because of sin. And if it be for thy greater glory, grant that which I ask of thee in a special manner in this novena. Amen. Concluding prayer. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles waited on your word, which you are ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, they are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo at siniba pang mga kalamidad, amang makakamahan, iniitaas mian sa mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan asin na otob an sa imong kabutan, natamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mga masalang gibo, asin ngunyan, namamatian minaan padosang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha,
pagtugakan bulkan, asin iba pang manatural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan, ilikay mo kami, ansa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibig mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa liwat Diyos maray na aga mga tugang ngunyan po, sineselebrar niya to ang solemnidad kan kamahal-mahalang puso ni Jesus. Idulot man po niya to ang mga minasunod na mas intention. Thanksgiving in honor of the most Sacred Heart of Jesus. Dulot ni Rosy Asopardo Cantara and family. Thanksgiving man kan LPDC for Flynn Ian's gift of life, dulot kan Desalisa family. Thanksgiving man ni Josel Asaytuno Mendez, mga special na kahagadan. For good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosy Asopardo Cantara and family. For fast recovery, dulot ni Rhea Delgado. Special man nakahagadan ni Janet Carino. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, Froilan Tomas Jr. Erlinda, dulot ni Rosy Asopardo Cantara and family. Para sa kalag ni Juan, dulot ni Evangeline Ebrada. Para kay Lolita, dulot ni Leticia Lo. Para kay Emma ni Cancalios and Lubendino family. Para kay Margie kan Recacho family. Para sa kalag ni Salvador, dulot kan Freyo family. Para kina Josie Milagros Isidoro kan Fedelino family. Para kay Maria, dulot ni Ofelia and Ray Dominic Chan. Para sa gabos na kalag, dulot ni Ana B. de la Paz. Para kay Glenda ni Mary Grace Soro. Para kay Eduardo Sr. ni Herminia A. Ramirez. Para sa gabos na kalag ni Dov Rio Valdez. Para sa kalag ni Francisco, dulot ni Mary Ann Adaigo. Para kay William, dulot ni Mrs. Gloria de la Cruz Lana and family.
Sa liwat, Diyos maray na aga mga tugang matindog na po ang gabos. Sa ngaran ka naman, kanaki asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang pagkamuot kan Diyos Ama, ang biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo, mapa sa Indogabos. Asin sa saimong espiritu. Pinagseselebrar niya itong unyan ang solemnidad kan banal na puso ni Jesus. Pagpasalamat kita sa kaligtasan na itinao niya sa sato sa paagi kan sa iyang misteryo paskwal, ang sa iyang pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Ang gabos pong ito naging dakulang simbolo kan sa iyang pagkamuot para sa sato. Hagadunta na lugod gabos kita, magtaralubo man sa bertud din pagkamuot, na iyo ang pinaka-esensya kan sa tuyang buhay sa kinaban, asin iyo ang madara sa to sa kaligtasan. Mga tugang tangani na magikitang maninigo sa pagdolot kan misa, sa tuyang rumdumon, pagsulsulan, ang sa tuyang kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay sa mga nagsosolsol, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nag-apod sa ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamahan, pakapatawada, an sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, Asin sa daga katuninungan, sa mga tawong marahay ang buot, inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, Hading langit noon, Diyos amang makakamahan, kagurang nan aking bugtong Heso Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama. Ika na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kay raki kami. Ika na nagpapara kan makasalan kan kinaban. Ako aan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kanama, kahiraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urok kahalangkaw Heso Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, warasan kaming nag-uugma sa puso kang namumutan mong aki, asin nagrurumdum kan mga piniling biyaya kan sa iyang pagkamuot sa mo, magkanigong mag-ako, kang nagsusupay na grasya, gikan dyan sa langit no naburabot nin mga balaog, huli ki Heso Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki. Kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Hosea. Nagsabi ang kagurangnan, kanaan Israel aki pa, namutan ko siya. Asin bilang aki kong lalaki, inapod ko siya paluwa sa Ehipto. Alagad kan ako urog na nag-apod sa iya, urog mon siya na nagharayo sa ko.
Nagsakripisyo kibaal an sakong banwaan. Nagtutong sindanin insenso sa mga ladawan. Alagad, ako ang nagtukdo sa Israel sa paglakaw. An sakong mga kamot, sa sakong mga kamot, kinili ko an sakong banwaan. Alagad, dainin ako na sinda sakong inataman. Dinagka ko sinda sa sako huli sa pakikipagkatuod asin pagkamuot. Initaas ko sinda dangan idinuot sa sakong pisngi. Nagduko ako sa inda asin pinakakan ko sinda. Mapapabayaan ta ka daw o Israel, matitius ko daw na bayaan ka, pwede daw narauton ta ka siring kan ginibo ko sa Adma, o puso na ginibo ko iyan. Dakula nin marhay an sakong pagkamuot sa imo, da ita ka papadusahan sa sakong kaanggotan, da iko nanggad rarauton ng Israel, hulita Diyos ako asin bakong tawo. Antataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maugma kamong maharok nin tubig sa mga burabod kan kaligtasan. Maugma kamong maharok nin tubig sa mga burabod kan kaligtasan. Ang Diyos ang sakong kaligtasan, magsasarig ako sa iya asin dai matatakot. Huli taan kagurang ng Diyos, iyo ang sakong kosog asin awit. Siya ang sakong nagin kaligtasan. Maugma kamong maharok nin tubig sa mga burabod kan kaligtasan. Sa kaugmahan ang mga tao maharok nin tubig sa bubon nin kaligtasan. Dangan maawit ninda sa aldaw na iyan, magpasalamat kamo sa kagurangnan. Maugma kamong maharok nin tubig sa mga burabod kan kaligtasan. Mag-awit kamo nin mga pag-omaw sa kagurangnan, huli kan dakulang mga bagay na sa iyang ginibo. Ini sa indong ibareta sa bilog na kinaaban, magkurahaw asin mag-awit kamo sa kaugmahan. Maugma kamong maharok nin tubig sa mga burabod kan kaligtasan. Himateon niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa hali sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Ako ang pinakasadit sa gabos na mga banal. Tinaawan ka ining grasya na irukyaw sa mga pagano, andai matugkad na kayamanan ni Kristo, asin ikapaliwanag sa gabos na tawo, ang misteryo na sa haloy na panahon nagtatago sa Diyos, kaglalang nin gabos na bagay. Ta daw, tanganing an mga prinsipados asin protestades, makasabot ngunyan sa tabang kan simbahan na mahiwason an kadunongan nin Diyos. Susug sa plano na puon sa daing kataposan na panahon, naiisip niya asin nautob ki Kristo Jesus na satong kagurangnan. Ini ang dahilan kung ta daw tamakusog ang satong buot na magdulok sa Diyos diyan ki Kristo asin huli kan pagtubos niya. Ini ang sakuyang pamiibi, nakaluhod ako sa atubang nin Ama, sa iya minagikan ang gabos na pamilya sa langit asin daga. Susug sa kayamanan nin sa iyang kamurawayan, iwaras lugod sa indo ang balaog na kamumapakusog kan kapangyarihan nin sa iyang espiritu. Huli sa pagtubod, magdanay lugod si Kristo sa mga puso nindo, ang pagkamuot magin gamot asin sarigan nin sa indong buhay. Matalastas nindo, kaiba kan gabos na mga banal, ang lakbang asin laba, asin langkaw, asin rarom kan pagkamuot ni Kristo, pagkamuot na dainatugkad kan isip, tanganing mapano kamo kan bilog na kapanoan nin Diyos. Antataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw. Sa mga tataramon mo, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah.
Kan kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Babasahon ginuno sa Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Anadlaw na ito, bispiras nin Paskwa, kaya habo ang mga Hudiyo na mawalat sa krus ang mga bangkay sa aldaw na Sabado. Hulita banal an aldaw na ini. Kaya hinagad ninda ki Pilato an na ipabari niya ang mga tabay kan mga ipinako sa krus tanganing haraleon duman ang mga bangkay. Kaya nagduman ang mga soldados saka binarari ang mga tabay kan mga duwang ipinako kaiba ni Jesus. Alagad pagranininda ki Jesus, nahiling nindang gadana ini. Kaya dai na ninda binari an sa iyang mga tabay. Alagad ginarod kan saro sa sainda ang hirog ni Jesus. Asin buminulos ang dugo asin tubig. Ang nakahiling kang nangyaring ini, iyo ang nag-usipon dapit ka ini. Tanganing magtubod man kamo. Totoo ang pagsakit niya, asin aram niyang katotoohan ang sinasabi niya. Nangyari ini tanganing mautob ang kasuratan, mayong mababari ni saro sa iyang mga tulang. Igwapang nagsasabi sa kasuratan, hihilingon ninda an sa indang ginarod. Mga tugang an maray na bareta kan sa tuyang kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Mga tugang sa pagselebrar po niya tungunyan kan, solemnidad kan, mahal na puso ni Jesus. Gusto ko pong balikan itong sinabi ni Pope John Paul II dati, na sabi niya, sa selebrasyon pong ini, asin sa debosyon na ini, an sa itong pinagrurumdom, bako man itong physical heart, kan sa tuyang kagurangnan, o itong puso na yaon sa lawas ta, na nagpapampaganin dugo. Alagad ang mahal na puso ni Jesus na sinasambit sa debosyon, iyo da po ang sentro kan pagkatawo, sentro kan persona kan sa tuyang kagurangnan. Asin kung sentro kan persona ang kagurangnan ang pag-uurulayan, ding ibang pinakamagayon na simbolo ka ini, kundi ang bertud din pagkamuot na yaon sa iya o sa bilog niyang pagkatawo. Mga tugang, an sa tuyang binasa sa ngunyan na nadahog po nindo, iyo an partikan istorya kan pagkagadan kan sa tuyang kagurangnan duman sa krus. Magayonon po ining ibanghelyong binasa, ninulita sa giraray, nagpapagirumdum ini sa sato. Kandakulao na pagkamuot na ipinahayag kan kagurangnan para sa satuya gabos. Pagkamuot na tataong magsayuma sa sadiri. Pagkamuot na nagdusay kan sadiri sagpod sa kagadanan para sa satuyang kaligtasan. Asin sa istorya mga po na dangugta, gadana si Kristo, pero tanganing pasiguruhon na gadana talaga siya, tinusok pa siya. Ginarod pa siya kan sarong soldado sa iyang gilid, tanganing masigurong gadana talaga siya. Asin kan tinusok o ginarod siya sa iyang kagiriran, dugo asin tubig ang buminulos, susog sa nahiling kan sarong testigo. Namumutan ko mga tugang,
sabi kan ibang mga paraadal kan banal na kasuratan, ang pagbulos dapo kan dugo asin tubig hali sa iyang gilid, nagsisimbolo man giraray kan pagkamuot kan kagurangnan. Gadana siya, kan ginarudya sa iyang gilid, pagkamuot man giraray, ang nagluluwas o nagpapahayag para sa sato. Ang tubig asin ang dugo, nagsisimbolo dapo kan duwang dakulang sakramento kan simbahan, ang sakramento kan bunyag, na kung saan kita nalilinigan sa paagi kan tubig. Siring man ang sakramento kan Eucharistia, na kung saan ang sa iyang dugo, itinatangrong inumon para sa sato na minahugas kan sa tuyang kasalan. Mga tugang, ang selebrasyon pong inikan ang mahal na puso ni Jesus, nagsasadul sa sato, nakitaman magsabuhay kan pagkamuot na ini. Arog na ini baga, isinugo niya sa satuya gabos. Sabi niya baga, love one another as I have loved you. Mamuot ka mo sa lambang saro, arog na ako namuot sa saindo. Mamuot ka mo sa saindo mga katuod, arog kan pagkamuot ko sa saindo. Mga tugang, lugod sa padagos ng paglakaw sa kinaban, masimbaganta ang pangapuda na inikan sa tong kagurangnan. Ninulitan pagkamuot mananggad, ang magtataonin tunay na katuninongan, asin kapanoan sa sato. Ang pagkamuot, sabi ko nga ni, iyo ang magdadara sa to sa kaligtasan. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing an sa kwasinan sa indong atang, akuon man kan Diyos na makakamhan. Akuon malugod kang kagurangnanan atang sa imong makamot. Para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, sin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, hilinga ang mga dolot, sa daimasabing pagkamuot kan puso kang namumutan mong aki, tanganing an samuyang dinolot, maging para sa imo inakong atang, asin kabayadan kan sa mong mga kasalan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos, nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagpuran, huli ki Kristong kagurangnan. Ta sa makangangalas na pagkamuot, mantang nakabitay sa krus, dinusay niya ang sadiri para sa sato, asin nagbulos ang dugo asin ang tubig hali sa hirog na linugadan, na naging murabot nin mga sakramento kan sa tong simbahan, tanganing nabihag kan bukas na puso kan paraligtas, ang gabos padagos na maugmang magsakdo sa mga murabot nin kaligtasan.
Kaya kaiba kan gabos na santos asin angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, asin daing tapos kami na nagrorokyaw. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamarawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan sa tuyang pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo nakikimaherak na magkasararulugod huli kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak an sa muyang mga tugang na nagturong sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibanya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamahan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gabos kita mapamibi sa mga tataramo na itinukdo, itinugon kan kagurangnan. Ama niya mo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit. An sa mong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami naghahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, katuninongan, itinatao ko sa indo, hari paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog,
Susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita nin katuninongan. Papa sa indohan katuninongan. Kordero kan Diyos sa nagpapara kan mga kasalan kan kinaman, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uyaan kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Patamanon manlugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen. Mamimbi kita. Kagurangnan ang sakramento nin pagkamuot, nagpalaad sa samo sa banal na kaugmahan. Nahuli ka ini, kaming danay na madagka kan sa imong aki, makanood na magpahayag sa iya man sana sa kapwa, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo gabos kan Dios na makakamahan Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.